Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Фӕуӕззаудӕр Абхазы эпидемиологон уавӕр, ӕххуысмӕ сӕм ӕрцыдысты уӕрӕсейаг медиктӕ. Гъӕдджынӕй ӕмӕ цырд темпӕй куыст цӕуы Гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтад. Фотоконкурс «Осетия в фокусе» ӕвдыст цӕудзӕн республикӕйы рӕсугъддзинад. Абхазы Республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахадон арӕн гом кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн Абхазмӕ ӕрбацыд бирӕ улӕфджытӕ. Уый та бандӕвта ацы республикӕйы эпидемиологон уавӕрыл. Фӕфылдӕр сты коронавирусӕй рынчынтӕ. Абхазы Республикӕ байгом кодта Уӕрӕсейы Федерацимӕ фӕндагон бастдзинад. Республикӕмӕ цӕуын райдыдтой бирӕ туристтӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бандӕвта эпидемиологон уавӕрыл. 12 августы онг Абхазы Республикӕйы коронавирусӕй рынчынты нымӕц схызт 148-мӕ. Амардысты ӕртӕйӕ. Вирусӕй рынчынтӕн хос кӕнынц Гудауты централон районон рынчындоны. Уым ис дыууӕ уӕззау рынчыны. Уыдонӕй сӕ иуы баиу кодтой рӕуджыты вентиляцийы аппаратмӕ. Иннӕмӕн та хос кӕнынц медикаментозон хуызы. Ныры рӕстӕджы рынчындоны коронавирусӕй рынчынтӕ ис 36 адӕймаджы. Се ппӕтӕн дӕр конд цӕуы ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс. Мы сейчас находимся с вами в, не в, непосредственно в красной зоне, а в зоне, приближенной к красной. Для того, чтобы в красную зону войти, необходимо обязательно наличие очков, наличие респиратора полноценного. Тогда уже можно работать именно там, в непосредственном контакте с пациентом. Абхазмӕ ӕрцыдысты Сеченовы номыл Мӕскуыйы паддзахадон медицинон университеты специалистты къорд. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ сӕ абхазаг коллегӕтӕн кӕнынц консультацион ӕмӕ практикон ӕххуыс. Не хватает, конечно, оборудования. Я могу сказать, что ну, до неприличия мало аппаратов для концентраторов кислорода, аппаратов для искусственной вентиляции легких, особенно расходных материалов, различные переходники, ну, различные расходные материалы, которые необходимы. Есть также некоторые проблемы по оборудованию и организации ухода за пациентами. Имеется проблема и с обеспечением безопасности врачей. Лекарства. Я могу сказать, что аптека неплохая. Лекарства есть. Ну, лекарства есть ну, практически все, особенно антибактериальные препараты. Ну, скорее нет, конечно, новых, которые рекомендуются, по, содержатся в рекомендациях препараты новые для лечения ковидной инфекции, биоинженерной терапии, но, скорее всего, в ближайшее время они не понадобятся. Гудауты централон районон рынчындоны бындурыл цӕттӕ цӕуы бӕстыхай, кӕцыйы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федерацийӕ кӕй ласдзысты, уыцы компьютерон томограф. Что касается установки компьютерного томографа, мы очень ждем этого, надеемся, что это будет в ближайшее время. В базовую подготовку рентгенологов входят принципы диагностики компьютерно-томографических изображений. В республике есть рентгенологи. И я уверен, что прохождение краткосрочного курса повышения квалификации таких специалистов, чтобы они были готовы и смогли нам полностью помогать работать с компьютерным томографом, это возможно. Это тоже необходимо. Цӕгат Ирыстоны фӕдыл Роспотребнадзоры бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, фӕстаг суткӕйы ам рабӕрӕг коронавирусӕй фӕрынчыны аст ног цауы. На сегодняшний день за прошедшие сутки у нас зарегистрировано 8 новых случаев инфицирования. В целом по нарастающей у нас 4650 случаев заболевания среди жителей республики. Официалон статистикон информаци ӕмбырд кӕныны райдианӕй фӕстӕмӕ ковиды нудӕсӕй амардысты 67 адӕймаджы. То, что касается закрытия границы, конечно, в большей степени это повлияло на развитие ситуации в Южной Осетии. Да? То есть там эпидемиологическая ситуация, темпы роста заболеваемости были значительно ниже, чем в целом по Российской Федерации и, в частности, в нашей республике. Тыбылты Эльвира Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы карантины уӕвӕг ӕмбӕстӕгтӕн арӕзт ӕрцыдысты тестытӕ. Уыдон иууылдӕр равдыстой ӕппӕрццаг хатдзӕгтӕ. Фӕстаг суткӕйы ӕдӕппӕт арӕзт ӕрцыд 45 тесты. Республикӕйы иуыл егъаудӕр арӕзтӕдтӕй сӕ иу Гуфтайы Къуайсамӕ фӕндаг. Фӕндаг эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фӕззӕджы. Стыр темтӕй ма куыст цӕуы Цхинвалы уынгты арӕзтадыл дӕр. Йӕ тӕмӕн ис Гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндаджы масштабон арӕзтады ӕртыккаг этап, кӕцыйы дӕргъ у 15 километры. Дыууӕ къуыри размӕ паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ инспекцион азылды рӕстӕджы бынаты бабӕрӕг кодта, куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уый, ӕмӕ бахӕс кодта, цӕмӕй фӕцырддӕр кӕной куыстыты темптӕ ӕмӕ фӕндаг асфальт скӕнынмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл графикӕй фӕстийӕ ма зайой. Фӕндаг дих ӕрцыд ӕртӕ хайыл. Ныры рӕстӕджы паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ кусынц Хъемултайы Сӕриттатӕй онг фӕндаджы арӕзтадыл. Ныртӕккӕ ам куыст цӕуы фӕндагыл асфальты фыццаг цъар сывӕрыны фӕдыл. Асфальты куыст кӕнӕм уже дыууӕ бон, цыппӕрӕм километр. Абон сӕвӕрджыстӕм дыккаг слой. Вӕрӕм. Ну, фыццаг фӕуд кӕнӕм ӕмӕ дыккаг вӕрджыстӕм абон. Асфальт осӕм нӕхи асфальтын завод 8 километрӕй. Президент куыд бахӕс кодта, уыди нын поручение сӕмӕй дыууӕ къуыримӕ мӕ наш участок фӕн. Мӕ мӕнӕ абон нӕ фӕлӕ сом фӕуджыстӕм. Асфальтыл нын кусы фонджмӕ сӕзадӕймаг техникал чи бады, уыдонимӕ иумӕ, ӕмӕ ма нӕм иу дӕс шофер асфальт чи ласы, уыдон. Уый фӕстӕ та асфальт скӕнынмӕ бацӕттӕгонд ӕрцӕудзӕн Ерцъуӕ-Сӕриттатӕм фӕндаджы хай дӕр. Асфальтон куыстытӕй дарддӕр ма ам куыст цӕуы фӕндаджы фӕрсты быцӕуын систӕ ӕмӕ ног хидтӕ саразыны фӕдыл. Дыууӕ низовой подпернистӕ аразӕм, Оскори фӕуджысты. Замтареты хид реконструкци кӕнӕм, уымӕн дӕр мӕнӕ йӕ тротуарный блоктӕ дыууӕ боны саджысты мӕ ӕз хъуыды кӕнын мӕ мӕ кӕрӕттӕ мидӕрсӕттӕ уджы. Фӕндагыл арӕзтадон куыстытӕ ххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой ӕппӕт техникӕ. Куыстытӕ конд ӕрцӕудзысты гъӕдджынӕй, зӕгъынц фӕндагаразджытӕ. Ацы аз фӕуыдзӕн гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтад ӕмӕ ввахс рӕстӕджы мах алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕн Къуайсамӕ ӕнцонвадат фӕндагыл цӕуын. Цхинвалы уынгты арӕзтады фӕдыл дзургӕ та банысан кӕнын хъӕуы, ӕввахс рӕстӕджы кусджытӕ кӕй ӕрывналдзысты асфальт скӕныны куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Нырмӕ та уал уынгтыл кусынц газы службӕ ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытӕ. Куыстытӕ уыцы-иу рӕстӕджы конд цӕуынц цалдӕр уынгыл Революцийы, Белинскийы, Нӕузӕххонты, Табуйы фырты, Базарадон уынгыл ӕмӕ БАМ-ы микрорайоны дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд цӕуынц 2002-ӕм, 2025-ӕм азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Азы кӕронмӕ эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕн хахх. Ӕввахс рӕстӕджы аразджытӕ ӕрӕвналдзысты куыстыты дыккаг этапмӕ, уый фӕрцы Цхинвал нуазыны дон исдзӕн ӕппӕт гуырахстӕй. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Уанатӕй Цхинвалмӕ арӕзт цӕуы нуазыны доны фӕсауӕрцон хахх, кӕцыйы хъомысад у 15 мин кубометры. Куыстыты дыккаг этапмӕ хаст ӕрцыд хъусдарӕн цъайтимӕ дренажон системӕйы арӕзтад. Дренажная система протяженностью около 3 километров, 3200, плюс магистральный водопровод 2 990 метров и 78 смотровых колодцев. Вот эти работы будут завершены к концу текущего года. 142 миллиона это предусмотрено в этом году, а 97 миллионов это в следующем году. Нуазыны доны ног хахх фадат ратдзӕн Цхинвалы уӕлӕмхасӕй нуазыны донӕй ифтонг кӕнынӕн. Доны дебет фӕфылдӕр уыдзӕн 15 мин кубы суткӕйы мидӕг. Уый та нысан кӕны, горӕт ифтонг кӕй ӕрцӕудзӕн ӕппӕт гуырахстӕй дӕр. В следующем году в завершении вот этого мероприятия останутся работы по устройству пожарной сигнализации, ограждения и так далее. То есть это подсобного и обслуживающего назначения работы останутся. Ныры рӕстӕджы конд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ, арӕзтадон куыстытӕ сыххӕст кӕныны тыххӕй рахицӕн ӕрцыдысты финансон фӕрӕзтӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты куыстыты дыккаг этапмӕ. Объект эксплуатацимӕ раттын сӕ зӕрды ис ацы азы кӕронмӕ. Отаты Алена, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. 2008 азы 12 августы Гуырдзыстоны ӕфсад пырх ӕрцыд. Хуссар Ирыстоны адӕммӕ уыд дывӕр ӕнкъарӕнтӕ. Иуӕй хъынцъым кодтам фӕмардуӕвджыты тыххӕй, фӕлӕ иннӕмӕй та бамбӕрстам республикӕ кӕй аирвӕзт ӕмӕ ныр ӕххӕстӕй кӕй у сӕрибар. 12 августы фондзбонон хӕсты хатдзӕг ссис Хуссар Ирыстоны зӕххӕй знаджы фӕстӕмӕ алӕуд. Ирыстоны территоримӕ уӕндонӕй чи бырста, уыдон фӕстӕмӕ лидзынмӕ фесты. Уыцы бон ма 12 августы Кремлы Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министр Сердюков ӕмӕ генералон штабы сӕргълӕууӕг Макаровимӕ кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федерацийы уӕды президент Дмитрий Медведев фехъусын кодта. Доклады бындурыл рахастон фӕндон Гуырдзыстоны сабырадмӕ ӕркӕныны фӕдыл операцийы фӕуды тыххӕй. Безопасность наших миротворческих сил и гражданского населения восстановлена. Агрессор наказан и понес значительные потери. Его вооруженные силы дезорганизованы. Цхинвалы ӕнӕхъӕнӕй дӕр уыд пырх, бирӕ хъӕуты знӕгтӕ басыгътой ӕмӕ ныппырх кодтой цӕрӕнуӕттӕ. Республикӕйы цӕрджытӕ цадӕггай хизын райдыдтой ныккӕндтӕй, уыцы бон ма ныгӕдтой фӕмардуӕвджыты. Зӕрдӕты хъӕдгӕмттӕ сӕ туг цӕуынӕй не нцадысты, алкӕцы адӕймагмӕ дӕр ӕвзӕрст фарст цӕмӕн, цӕй тыххӕй ирон адӕм бавзӕрстой хӕсты ӕвирхъаудзинад. Ирон адӕм ныффӕлладысты, сӕ бон нал у. Нӕ туджы зӕйӕ нӕхи, нӕ туджы нӕхи дардтам, нӕ нӕхи хсадтам, нӕ. Мӕнӕн фезмӕлӕн нӕ уыд, иу нын нӕ уыд, аннӕ нын нӕ уыд, иу нӕ физически куы нӕ кодтой, нӕ. Аннӕмӕй та уӕртӕ письменность куы бакодтой, нӕ, мӕнӕн алфавит куы фӕивтой, нӕ. Ӕви дӕр геноцид уӕдӕ куыд у. Мӕнӕ лӕппутӕй чидӕр севӕд сыстад, ирон ӕвзагмӕ ирон дамгъӕтӕ бахъахъхъӕнӕг, нӕ, бӕс уартӕ севертӕ метӕ ма тардтой. Мӕстӕй Афтӕ рауади хъуыддаг, мӕнӕ хӕлип лӕппутӕ фидар фӕлӕууыдысты. Тыхджын бузныг Стыр Уӕрӕсейӕн, нӕ, Стыр Уӕрӕсейӕн. Ӕркодтой, се фсад ӕрбакодтой цардӕм, нӕ, нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты. Бӕсӕ дӕлӕ НАТО-йы уыдис ӕфсӕдтӕ уыдысты ам, нӕ? Кӕд ӕппӕт инфраструктурӕ дӕр тынг бахъыгдард, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ паддзахадон институттӕ ӕрывнӕлдтой сӕ куыстмӕ. Ӕфснайын райдыдтой, чи ма ирвӕзт, уыцы бӕстыхӕйтты. Адӕм ӕмбӕлон уагмӕ кӕнын райдыдтой сӕ кусӕн бынӕттӕ. Цхинвалмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ ӕрвыст ӕрцыд хӕрзаудӕн ӕххуыс. Республикӕ раздӕхт сабыр цардмӕ. Джиоты Оксана Бетейталим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Нывтӕ исын чи уарзы, уыдонӕн сӕ бон у хайад райсын фотоконкурс «Осетия в фокусе». Конкурс уагъд цӕуы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр номинациты. Хуыздӕр куыстытӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн равдыст. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет дыууӕ ӕртыккӕгӕм июлӕй ӕртынӕм августы онг уадзы конкурс ахӕм номимӕ «Осетия в фокусе». Фотоконкурсы нысан у, цӕмӕй фотонывты фӕстиуӕгӕн ӕвдыст ӕрцӕуа Ирыстоны рӕсугъддзинад. Хуыздӕр куыстытӕ равӕрд ӕрцӕудзысты социалон хызӕгты. Уый фӕстиуӕгӕн Ирыстоны фӕдыл фылдӕр базондзысты Кавказы республикӕтӕ ӕмӕ ма фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕ дӕр. Эта идея принадлежит вообще отделу молодежи и спорта Очамчирского района при поддержке Государственного комитета Республики Абхазии по делам молодежи и спорта. То есть это была их инициатива, и мы ее приняли. После конкурса предполагается проведение выставки. После проведения выставки мы сделаем презентацию и покажем ее другим кавказским республикам. Ацы проект сӕйраджыдӕр иу кӕны Кавказы республикӕты. Равдыст уагъд цӕудзӕн хицӕн социалон хызӕгты фӕзуӕтты. Конкурсы хайад райсын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр хайадисӕджы кармӕ ӕмӕ фотонывты жанр ист ӕрцыд уымӕ нӕ кӕсгӕ. Конкурс уагъд цӕуы цалдӕр номинацимӕ гӕсгӕ пейзаж, хуызист, национ колорит ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хуыздӕр фотонывты равзардзысты жюрийы уӕнгтӕ. Фотографии могут быть сделаны как на профессиональный фотоаппарат, так и на обычный смартфон. Конкурс проходит на платформе социальных сетей, а точнее в Фейсбуке, в котором есть официальная группа «Осетия в фокусе», куда можно присылать свои работы. Конкурсы хайад райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у цалдӕр фотонывы дӕр ӕрбарвитын. Уый фӕстӕ жюри уӕнгтӕ равзардзысты хуыздӕр куыстытӕ ӕмӕ уыдон бавдыст ӕрцӕудзысты равдыстмӕ ӕмӕ ма презентацимӕ дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.